Salmu 29. Salmu di Davidiu. Figlioli di Diu, rindite à l'Eternu, rindite à l'Eternu gloria è onore. Rindite à l'Eternu gloria per u so nome. Prustirnatevi voltu à u Signore cun urnamenti sacri. A voce di u Signore ricucca nantu à l'acque, u Diu di gloria face rughjà u tonu. U Signore hè nantu à l'acque maiò. A voce di l'Eternu hè putente, a voce di l'Eternu hè maestosa, a voce di l'Eternu spezza i cetri, l'Eternu spezza i cetri di u Libanu, i face saltà cum'è un vitellu, è u Libanu è u Sirione cum'è un manzu salvaticu. A voce di u Signore face zirlà fiamme di focu, a voce di u Signore face trimà u desertu. U Signore face trimà u desertu di Cadesse. A voce di u Signore face figlià e cerve, spoglia e fureste. In lu so tempiu tuttu dice gloria. U Signore trunizava à u diluviu, u Signore trunizeghja per sempre da rè. U Signore darà forza à u so populu, u Signore benedisciarà u so populu in la pace.